that is within us than the one. Hallelujah. Mkhulu ongakithi kunalo sizwe. Oh hallelujah. Praise the Lord. Angisayizobazalana kahle iyakhatha manje. Hallelujah. Le mic. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Asambe mfowethu ngicela ungasali. Asambe mfowethu ungasali. Hallelujah. Ngibingelela abazalwane kanjalo siya emkhulekweni. Hallelujah. Praise the Lord. Bazalwane lemvuselelo eyeprayer noma imthandazo. Hallelujah. So ke asibe kulomqondo womthandazo bazalwane. Hallelujah. Ngoba webazalwane uma sihlangane kanjena ngomthandazo lithi iBhayibheli ngelinye lamalanga kwake kwaba khona abantu lithi iBhayibheli babezungeza nje iJericho bashaya amacilongo bekhamuluka lithi iBhayibheli balizungeza nje iJericho ngaphandle kokulithinta ngezandla lithi iBhayibheli lawo iJericho. Webazalwane kukhona izinto empilweni yakhe zizokwenzeka singakubekanga izandla but ngomthandazo zizokwenzeka. Hallelujah. Ngithi mina webazalwane kukhona into ezizokwenzeka automatically uma ngabe sikhuluma izwi empilweni yakho zizokwenzeka. Haleluya. Nabathakathi abahlasela impilo yakho, namadeveli keepers ahlasela impilo yakho azokudedela ngoba kukhona leli gama elinamandla. Ungabe usayilwela wena, but ithemba yena. Bakhona abantu ababeka amathemba abo kubantu. Bakhona abantu ababeka amathemba yabo ey'nyangeni nasezangomeni nakubathandazi nakubabhuli kodwa ngizokutshela ngesibindi ngithi kunegama elinamandla. Ngithi kunegama elinamandla elidlula okhokhovula baseNigeria baseSouth Africa elidlula iy'nyanga zakwamhlaba elingaya bathi Khona bazalwane ngifuna sesiye emkhulekweni bazalwane sibe kule nqondo noma sibe kule nto ye-prayer ukuthi i-prayer inamandla kangakanani ngoba we bazalwane masikhuluma ngamandla sikhuluma ngento eyenza izinto zingabonakali. Uzwe abantu bathi banamandla, hayi khona lamandla angaphezu kwamandla. Ngithi mina khona lamandla angaphezu kwamandla. Uyabona uma ngabe sikhuluma ngamandla sikhuluma ngakaKristu. Webazalwane sikhuluma ngamandla ungabuza inyanga nezangoma nabathakathi bayokutshela inkinga ibandla likaKristu selasa abantu abanamandla okubulala inyama. Haleluya. Selaba nenkinga yokusaba abantu ababulala inyama ebangabulala umphefumulo. But ngizo-introduce indoda enamandla. Sebahambe kangaka abantu eSouth Africa, sebahambe kangaka osondelene nabo, but khona lona mandla okubambile. Sebahambe kangaka abantu osondelane nabo kulonyaka, but khona lesandla esinamandla. Khona lesandla esinamandla, khona lesandla esinamandla esikubambile. Abantu babona sengazuthi unyawo lwakho luyashelela nje, but khona lesandla esinamandla. Haleluya. Ngoba webazalwane lento kaNkuluNkulu inamandla. Haleluya. Ningalali bazalwane bami. Lento kaNkuluNkulu inamandla. But ungayikhulumi le uma ngabe ungabazi ubudlelwane bukaNkuluNkulu nawe. Haleluya. Ungayikhuluma ngabe ungabazi ubudlelwane bakho noThixo. Kunezinto edinga abantu abanesibindi ebayokhuluma ngoba bayazi ukuthi abamuvi kwiposition kaNkulunkulu ngoba ngalesikhathi umuva khona izinto ezokushaya. Yazi abantu why behlula amandla yenyanga nezangoma? It's because they are ignorant ezwini noma kuma-principles. Hayi, abangizwa labantu laba. Ngithi mina into eyenza abantu bayitshela ukuthi inyanga nezangoma zinamandla, it's because they are ignorant. Babuye basuke ezwini noma besuke ebudlelwaneni babo noNkulunkulu. Hallelujah. Praise the Lord. Abantu basuka ebudlelwaneni. That is why ngithi le ungayikhuluma ngabe ungabazi ubudlelwane bakho noThixo. Because umuntu alwimpi aphinde akhohlwe uya-attackeka kodwa lo lwimpi abe aware ukuthi yeza aka-attackeki ngoba uwiningi ngempi lo muntu uyisosha elungiselelwe impi. Iyala leyo ukuthi abantu abathandazayo ibandla likaNkulunkulu lingadlulwa yinyanga nezangoma. Nikhona bazalwane, athi umuntu uma ngabe ephontwe inyanga noma isangoma eqhaqhazela sabe, it's because akawazi amandla kaNkulunkulu. Ayi mkhulu ongakithi kunalo sezwini athi ombhalayo noma impi ngamisa ngakimi angesabi. Athi angesabi. Athi angesabi. Fanele si-understande la mandla omkhuleko. Hallelujah. Cha, angithi ngeke ngisalifundisa, sokushunyelwe kakhulu. Hallelujah. Yabona uma ngabe sekushunyelwe. Isesekushunyelwe. But ngiveza lamandla omthandazo. Angithi asigcini lento ngokukhuluma ngayo, but yenzeka. Haleluya. Asidini lo nkulunkulu ngokukhuluma ngaye, but uyazenza izinto abantu abangakholwa ukuthi zingenzeka. Uyazenza izinto ezisabekayo abathi abantu babezibheka bengakholwa ukuthi angazenza. Ngizokhuluma ngalento yokuba ignorant ezwini likaNkulunkulu. Hallelujah. That is why usaba kangaka umzalwane, usaba abantu abangakholwa, usaba inyanga, usaba izangoma, usaba abathandazi, usaba ababhulu, usaba yonke lento because u ignorant ezwini likaNkulunkulu. Uyabona uma ungabamba amandla yezwi ukuthi izwi linamandla kangakanani, ukuthi uNkulunkulu unamandla kangakanani phezu kwezinto zonke ezibhaliweyo. Haleluya. Angithi asikhophi phela intshumayelo ungeze omunye ishumayela ngaleyo ndlela bese nawe ufuna ukushumayela ngayo ngoba uzoyifaka enkingeni kuSathane. That is why ngithe khona izinto okufanele uyikhulume uma ngabe ubazi ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Haleluya. Uyikhuluma ubazi ubudlelwane bakho noNkulunkulu ukuthi bunjani. Haleluya. Amandla omkhuleko. Angithi khona abantu ababoshwa basazalwa, khona abantu okwaboshwa ngolibo lokuzalwana, kukhona abantu ababoshwa esizukulwaneni sabo, kwakhulunywa amazwi athile namanje sababambile la mazwi akhulunywa kokhokho babo. Abanye bamemajehani khona bazalwane, abanye banama-cancers, bathi ugogo wami ephathwa i-cancer, umkhulu wami ephathwa i-cancer, nami ngine-cancer. No, it's a generational curses, iy'qalekiso zesizukulwane. Hallelujah. Lento leyo kuphathwa izifo othola ukuthi zaziphatha ugogo wakho, zaziphatha umkhulu wakho. No, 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 akusikho kukaThixo. Hallelujah. Akusikhona kukaThixo lokho. Akusikhona kwaThixo. Esengimane ngiyenza nje ukuthi ngoba nakho vele nami ngizala umkhulu wami nalokho ephathwa lokho. No, akusikhona kwaThixo. Ngizo introduce amandla kaNkulunkulu. Ngobusuku bomthandazo. Hallelujah. Ubani nobani uNkulunkulu uzomsiza ukungena kwakho soze kwafana nokuphuma kwakho. Ngoba umoya kaNkulunkulu ukhona kule ndawo. Phandle uma ngabe ungekho umoya kaNkulunkulu, kodwa uma sekhona umoya kaNkulunkulu angeke uphinde uphume ufana. Awusanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Akusho umakhi nje ngesmile mangabelele nje umshaya ikhanda uzovuka. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Angithi vele khona labazalwane laba ebangayikholwa lento engisho uma ngithi uNkulunkulu undlula yonke into ekhona. Angithi they are very ignorant because they are still doing kuma basekuma altar obumnyama. By the time kwi altar obumnyama liyakubamba iye ngokuyilandele lento, uzomunye athi yena mina ngoba isibongo sami bangishintshanisa ngokuthi ngwakasibanibani. No, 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 ama altari la ukubambile angakuphumelelisi ingoba kukhona lento leli altari wabizelwa kulo, yikho vele likubambile. Kodwa uma ngabe bazalwane ukuKristu Jesu uba sewubiza ngegama elisha bese uba ne DNA yasezulwini.